Le vent s'est levé avec la nuit. Il danse dans les hautes herbes, soulève la poussière, caresse les joues d'Amina. Chaque brin d'herbe murmure une histoire, chaque pierre sous son pied semble vibrer d'un secret ancien. Ses pas sont lents, mesurés, dessinant un sentier invisible à travers la savane. Amina avance, guidée par une force qu'elle ne comprend pas, mais qu'elle ne peut ignorer. Le ciel est vaste, profond, étoilé comme une mer d'éclats. La lune, ce soir, ressemble à un œil immense, posé sur le monde. Tout autour, la vie nocturne s'éveille. Un hérisson fouille la terre, une chauve-souris passe, frôle l'oreille d'Amina, s'évanouit dans la nuit. Au loin, un zébu mugit, puis le silence revient, total, presque sacré. Amina sent l'humidité de la nuit sur sa peau, le souffle du vent dans ses cheveux, la morsure du froid sur ses bras nus. Dans cette obscurité, le baobab apparaît enfin, massif, solennel. Il trône au milieu de la plaine, tel un vieux roi couronné de feuilles. Ses racines, épaisses, s'ouvrent comme des bras prêts à accueillir. Le tronc, large, porte des cicatrices, témoignage de temps révolus, de saisons passées, de vies oubliées. Amina ralentit, s'arrête à quelques pas de l'arbre. Elle ferme les yeux, inspire profondément. L'air est chargé de 1000 parfums, terre mouillée, fleurs sauvages, bois anciens, cendres froides. Elle pose une main sur le tronc, sent la chaleur qui s'en dégage, une chaleur presque humaine. Sous sa paume, l'écorce est rugueuse, par endroits douce comme la joue d'un enfant, ailleurs creusée comme un ravin. Elle écoute, d'abord le silence, puis les bruits minuscules, le craquement d'un insecte, le glissement d'une fourmi, le battement régulier de son propre cœur. Un souffle, à peine. Puis un mot, glissé dans le vent. Amina. La voix n'est ni tout à fait celle de sa grand-mère, ni tout à fait étrangère. Elle semble née du bois, du vent, de la nuit elle-même. Amina ouvre de grands yeux. Son souffle se suspend. Qui parle? Sa voix n'est qu'un souffle. Le vent s'arrête. Même les fourmis semblent écouter. La voix revient, plus claire, plus intime. Petite feuille. Pourquoi es-tu venue seule, dans la nuit? Amina hésite, puis serre l'arbre de ses deux bras. La chaleur du tronc la rassure, la racine sous ses pieds lui donne du courage. Je voulais te parler, mamie. Je voulais savoir pourquoi tu es partie sans moi. Le silence s'installe, profond, mais il n'est pas vide. Dans ce silence, Amina sent la présence de sa grand-mère, comme une main sur son épaule, une odeur de savon, un chant lointain. La voix s'élève, douce, rassurante. On ne part jamais vraiment, Amina. Écoute. Le vent reprend, fait bruisser les feuilles. Amina ferme les yeux. Elle se laisse bercer par le chant du baobab, par la musique du vent. Soudain, l'arbre s'anime. Des ombres bougent sur le tronc, glissent dans la lumière de la lune. Amina y voit des animaux, un singe qui grimpe, un oiseau qui s'envole, un lézard qui se faufile. Elle reconnaît aussi le visage de sa mère, le sourire de sa tante, les urieurs de sa grand-mère. Elle s'assied au pied de l'arbre, enlève ses sandales, glisse ses pieds dans la terre fraîche. Le contact de la boue la ramène à un souvenir ancien. Un matin de pluie, elle courait dans la cour, les pieds nus, la robe trempée. Sa grand-mère riait, lui tendait une serviette, la serrait contre elle, la frictionnait jusqu'à ce que la chaleur revienne. Amina sourit, laisse couler une larme. Le baobab gémit, semble répondre à sa tristesse. Un bruissement dans les feuilles, une chouette se pose sur une branche, la regarde de ses grands yeux clairs. Amina lui sourit. La chouette hoche la tête, comme pour approuver sa présence. Autour d'elle, la savane vit. Un grillon chante, un serpent glisse dans les herbes, une luciole s'attarde, tourne, éclaire un instant le visage d'Amina. Elle entend le clapotis d'une rivière, tout près, le ruissellement de l'eau sur les pierres, la chute d'une goutte sur une feuille. Elle ferme les yeux, s'imprègne de chaque odeur, chaque bruit. Le parfum de la sève, l'odeur de la mousse, la fraîcheur de la nuit. Son ventre gargouille, elle se souvient du goût du mil, du riz au lait, des beignets de banane. La voix du baobab reprend, profonde, enveloppante. Tout ce que tu as connu vit encore, Amina. Chaque rire, chaque larme, chaque histoire. Rien ne disparaît vraiment.
Je suis la mémoire du village, la mémoire de ceux qui sont partis. Je suis racine, je suis branche. Tu es la feuille, le fruit, la promesse. Amina sent une énergie la traverser. Elle ferme les yeux, laisse les souvenirs remonter. Elle revoit sa grand-mère, penchée sur le feu, racontant des histoires de femmes courageuses, de maris partis loin, de filles qui parlent aux arbres. Elle revoit les veillées, les chants, les mains qui frappent la calebasse, le rythme des tambours sous la lune. Elle se rappelle la douceur d'une caresse, la sécurité d'une étreinte. Un bruit de pluie, soudain, sur la canopée. Quelques gouttes descendent, frappent le sol, éclaboussent le visage d'Amina. Elle lève la tête, laisse la pluie la toucher, la laver. Le baobab vibre, tout entier. Des motifs apparaissent dans l'écorce, spirales, empreintes de mains, silhouettes d'animaux. Amina y voit des scènes d'autrefois. Une cérémonie, des femmes qui dansent, des enfants qui courent, des anciens qui chantent, les yeux fermés. Une brise chaude apporte l'odeur du feu, du manioc grillé, du café. Amina se souvient d'un matin d'hiver, blottie contre sa grand-mère, écoutant la pluie tomber sur le toit de tôle. La voix de mamie, douce, rassurante, lui disait « Quand tu as peur, serre la terre dans ta main. Elle ne ment jamais. » Amina creuse la terre sous l'arbre, y enfonce ses doigts. La boue est fraîche, vivante. Elle y sent des vers, des racines, la vie qui palpite. La voix du baobab chuchote. Tout ce que tu ressens, je le ressens. Tout ce que tu crains, je l'accueille. Tu n'es jamais seule, Amina. Je veille. Je te porte. Je transmets. La chouette s'envole, rejoint la cime. Amina la suit des yeux, puis se laisse aller contre le tronc. Elle sent la chaleur, le souffle, la vibration de l'arbre qui respire. Un souvenir la traverse. Un jour de fête, le village réuni sous le baobab, des rires, des chants, des danses. Les femmes en boubou colorés, les hommes frappant des mains, les enfants courant partout. Sa grand-mère lançait des poignées de riz, bénissait les couples, chantait plus fort que les autres. La voix du baobab devient plus lointaine, plus profonde. Le secret n'est pas dans les mots, mais dans les silences. Dans l'écoute. Dans la terre que tu foules, dans le vent qui te caresse, dans la pluie qui te lave. Aime sans peur. Souviens-toi. Raconte. Tant que tu parleras de moi, je vivrai. Amina reste longtemps, immobile, les yeux fermés, le front contre le tronc. Elle sent le battement de l'arbre, lent, régulier, rassurant. Elle sent son cœur ralentir, s'accorder à celui de l'arbre. Autour d'elle, la nuit s'épaissit, se fait plus douce. Un feu s'allume, au loin, dans le village. Une odeur de bois brûlé, de soupe chaude, arrive jusqu'à elle. Le chant d'une femme s'élève, traîne dans l'air, rejoint les étoiles. Amina se relève, fait le tour du baobab, caresse chaque racine, chaque cicatrice. Elle trouve un nid d'oiseau, vide, y glisse une des perles de son collier, en offrande. Elle murmure une prière, sans mots, juste une pensée d'amour, de gratitude. Le baobab brille, doucement, sous la lune. Un halo de lumière danse dans ses branches, éclaire la nuit. Amina s'assied, regarde le ciel. Elle laisse ses pensées filer, se perdre dans l'immensité. Elle se souvient d'une dispute, un jour, avec sa mère. Elle avait pleuré, s'était cachée sous le lit. Mamie était venue, s'était assise à côté d'elle, avait posé une main sur sa tête. Pas de mots. Juste la présence, la chaleur, le silence partagé. Amina comprend, soudain, que c'est cela, le secret. La présence. La mémoire. L'amour silencieux, transmis d'une main à l'autre, d'un regard à un sourire, d'une racine à une feuille. La voix du baobab, maintenant, n'est plus qu'un souffle, une brise. Va, Amina. Vis. Aime. Raconte. Et quand la tristesse te prendra, reviens ici. Je t'attendrai. Toujours. Le matin approche. Le ciel pâlit, les étoiles disparaissent une à une. Le vent se calme, la terre sent la rosée. Amina se lève, regarde une dernière fois le baobab. Il lui semble plus grand, plus lumineux, plus vivant que jamais.
Elle sourit, essuie ses larmes, remet ses sandales, reprend le chemin du village. Chaque pas est plus léger, plus sûr. Elle sait que la voix ne la quittera jamais. Elle croise un enfant, endormi sur le seuil d'une case. Elle le couvre de sa veste, lui caresse les cheveux. Elle entend, dans le lointain, le chant du coq, l'appel du jour nouveau. Amina s'arrête, regarde le soleil qui pointe, doré, chaud, promettant un autre cycle, une autre histoire. Elle sait qu'elle racontera cette nuit, un jour, à quelqu'un qui en aura besoin. Elle sait qu'elle sera, à son tour, la voix dans le baobab. Car rien ne meurt. Tout se transforme, tout recommence. Les racines deviennent branches, les branches deviennent feuilles, les feuilles retombent sur la terre, nourrissent la vie. Et, toujours, dans le souffle du vent, dans la lumière de la lune, si l'on écoute, si l'on croit, on entendra, quelque part, une voix dans le baobab.